Иарбанзаалак аныҳәа иамоуп иара ахатәы атрибутқәа, хәмаргала иҩычоу аԥсаӡ, ари ашықәс ҿыц асимвол хадақәа ируакуп, зегь раԥхьаӡа зырхиара уалаго иара ауп. 18 метра иҟоу аԥсаӡ аргылара иаҿуп Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы. Сынтәа иара даҽакала ирхиахоит. Аԥсаӡла иара иаҳбац аԥсаӡлоуп, аха архиараҿы хәыҷык аԥсахрақәа ҟалоит, ахәмаргақәа кнаҳҳаӡом, иаҳа алашарбагақәа иаҳа иацаҳҵоит. Иаҳбап, иргәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсаӡ инаҷыданы ахақәиҭра ашҭаҿы ауааԥсыра аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥызҵо аусмҩаԥгатәқәа рзеиҿыркаауеит Аҟәа ақалақь акультура аусбарҭеи, аҵара усбарҭеи, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакеи. Уажәазы аныҳәатә программақәа ахьеиҿкаахо асцена аргылара иаҿуп. Ашықәс ҿыц ауха араҟа иқәгылоит аԥсуа шәаҳәаҩцәеи аколлективқәеи, апрограмма хада анаҩс еиҿкаахоит адискотека. Уи адагьы сынтәа ҳаҳҭнықалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи даҽа ҳамҭакгьы рзыԥшуп. Сынтәа аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿыркаауеит абраҟа зегьы рзы аҵаагәшьқьырҭа, каток ҳәа изҿу, ирыҭахоит ара аҵаа ашьаҵақәа изҭаху, иқәшьқьраауеит, ари сынтәа ҿыцны иалагалоуп, зегьы ргәы иаахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵаагәшьқьырҭа аусура иалагоит ԥхынҷкәын 27 инаркны есыҽны, хәыда-ԥсада хәыҷгьы дугьы рзы. Ашьаҵақәагьы хәыда-ԥсадахоит, иара убас есыуаха асааҭ 18 инаркны ахәыҷқәа рзы аинтерактивтә хәмаррақәа мҩаԥыслоит. Аҟәа ахақәиҭра ашҭа аныҳәатә гәалаҟазаара аҳра ауа аҟаҵаразы аусурақәа цоит. Урҭ зегьы хыркәшахоит ԥхынҷкәын 25-нӡа ҳәа азгәалҭоит аҳҭнықалақь Ахадара акультура аусбарҭа аиҳабы Нала Ҳашыгԥҳа. Дениза Гергиаԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.